Aphrangsi abangke neli Karbi Anglong arat atum aphan neli ahin pen choningri kangtung abangke, ba kepaklar kangtung alamthe ke lahelo. Lake BJP versus APHLC pu alam kali lake. Party alam vangve. Alangli statement kipi, political statement kipi hala abangke alang lam le he. Alang jongjong alam lo seta neli ahin pen kepaklar kangtung abangke lake BJP versus APHLC pu alam kali. Hukum Sing Teron aphan jongsi langdamlo pulote, alangli ke ajak dingklui pen ta ruling atum along pen sekai isi hini vet sitame lason ke-enbom kedo. CM sir sitame alangphan ting kenam aphan ta kerapdun. Lapen Mohan Sing Tisso along pen sitame 10,000, 20,000 lason tangka kepon. Neli sitame thekdundun. Lapen lason arlo pen a-relations abang mesen ajoine si neli along sitame alangli album kebonai pu Arunachal konane alangtum album shooting damji. Lasi poisa nangparam tha. Ba nangli men sitame album along sa pu nangthaponpo. Amatsi neli ta cultural ahin abang kachinghon, ba ning kehang penang do. Lasi halaso ajoine si neli ta ako mesenji bon pu alangli pen ke aphrang ta organization klembom ahut ta chechini mati. KSA klembom ahut ba neli AISA klembom ahut sitame halaso pen sitame alangli pen chechinibom. Lapusi lamthe isi abangke, hala political field along ba social media along lam chepangyar pu alam abangke hala ke kaprek lo seta, alangli jongjong personal pen abangke lapu chingki chethanbom neti. Si isi bisas pen lo he neli ta poisa paramdunlo 40,000 atangka. Amatsi ajak dingklui pen chehangbomlo alangliphan. Alangli men tune abang nangchechakpo, installment hisap nangchepipo pu ta alangli ningjejelo. Sa halaso alangli kaningje nangchechak ateng pen paplengpledet titi. Lapen damtang la ningkan kimi aphrang ta neli hanglo. Ta alangli abang nangchepipedetlo non Diphu abangke osomar atum ta non exam chengpo, monthly fee lahai ta kesiklo, admission lahai ta nangle aporlo. Apotsi nangliphan nangpi atangka abangke nangchepidun ko, neli ta siksak chet tora chet apot. Lasi nangli men tulang chevoi pu laso alam karjudamji aphansi neli abangke kedam. Amatsi adap neli dak gym keklem aphan vanglo, amat ri sangho jirpo atum aphan charni ponlo, mamat dong nangdun ne. Pobisar lo he ya. En men nang arni lo. Dak ko mane nangdun tha, amuka along damji. Ene jui dam nang pusi karni pon. Inut banghini amatsi la gym klembom along, inut banghini atum nangdunlo. So nangdun ahutsi gym amen ke alangli enpondet. Amuka CM amonit henten mukta hogla asonsi alangli abangke lam arboklo seta. Reality ke hala kali. Reality alam abangke tangka neli alangliphan personally paramlo. Alangli nangchitu tereklo. Laso alam pen karju alongsi, o adap aphrang neli hem nelitum thurthe ako nanglitum pi akam lo vangpak ni. Pilo adap aphrang adap aphrang hem along nangpasiksak ni. Lahai ning chepathi chenglo he. Amatsi lam chedan chet chedan chet amatsi lapu chingdoi pahur paharlo. Anke ahokpet ke alanglisi neliphan nangtheng aphrang kaibong pen. Hala alangli ke post video along ta neli laso alam ningjelo. Alanglisi neliphan nangsapderlo. Amatsi neli ta laso kaibong kethidunji aphan chingdoi palak buluk lason ke chingdoi seroi lason ke dolo he. Seta ketheng aret puke lason ke ave. Areng ahu pasu aret puke lason ke ave. Seta alangli abangke pahancha penang an alam pahancha lo konane, mane ka-kidnap ji tangho pu pen danglok son suri alam lason alam ta penang ningje pon seta lahai ke ne lake meaningless alam lahai ke. Neli kamathai abangke. Neli lason thang intention ta ave. Neli poisa chelonglo te lake thang problem lo lake. Lancholo neli. Alangli statement ateng pulotangte nanglitum kedam rabing nangli ri asangho Mohon Tisso ta alangliphan akecheng kardep tekang pu alamthe statement kipi tekok lasi, Mohon Tisso ta nangli along nangdun-ikvek ma? Mohon Tisso aphan ke neli ke theklongle nangdunde alangli. Alangliphan neli theklongle. Kaprek atum do la jirpo atum. Inut banghini la gym along klem rapet ajirpo atum. Seta halatum ta mane kaprek a-intention mele nangdun kali, neli hang ponlo nangdunlo, la-anchot. Ahokpet ke nangtum bang ko-an bak dam? Bang phli pho bak do-i nelitum kadokave. Pajut si nangliphan karju kangtung lo, hadak room ahemphu alangli statement ateng pulo tangte nanglitum aphan dak chebhong dari damnon pu nanglitum aphan penang an nangchiningrilo. Nanglitum gate an sitame nanglitum aphan nangthon non pusitame nanglitum ako nangchevoi thujui titi pusi, katengkheng thu titi pusi alangli ta statement kipi. Room amat dekla si kopisi lo. Katengkheng pu ke kalilo lake, lam chetorko bomlo. Lam chetorko bom ahut abang ke kechabak ke alangli lam kangtang kaningje ahut dolo, nelitum ta lason lam kangtang pen kethakdun lason dolo. Lason ahut si la abang ke ahut pen sun le hir le, arlu le lason ke dolo he. Setame mane aphan kechok nai aphan si ekdom ako damthupo pu ajat abang lason ke kali. Karbi Anglong Autonomous Council agari si nanglitum hadak kepon pusi alangli statement. Lasi nanglitum Karbi Anglong Autonomous Council agari ponsi ladak prank kechehang dam lapen hadak kechetheng dam pu aputhak nanglitum. Karbi Anglong Autonomous Council ke neli kai gari ke kai use dunji authority mata ave mati, kosonsi neli keponpo. Mane abang jongsi mistake pen mane gari abang nangpasang dunkok pute hala ke kaprek a-chapter lo he. Seta nelitum ke kopusi Karbi Anglong Autonomous Council agari le kai use dunji mati. Lake meaningless alam lake.